Halo teman-teman, kemarin saya udah share ya tentang video cara mengobati atau mengatasi kucing yang sedang flu. Nah, kan kemarin itu saya ingin menjelaskan tiga jenis flu yang biasa menyerang sama kucing. Nah, yang pertama itu flu ringan, yang kedua flu berat yang disebabkan oleh virus, dan yang ketiga itu adalah flu yang disebabkan oleh alergi. Nah, untuk contoh kucing yang flu karena alergi, di sini saya kebetulan ada kucing yang memang dia alergi untuk udara AC. Jadi dia ini nggak bisa guys di ruangan ber AC. Nah, lihat tuh hidungnya melernya sampai parah banget. Ntar dulu, blur. Sabar. Tuh, lihat tuh parah banget kan? Nah, kalau kayak gini, kucing yang untuk alergi, kalau memang misalkan kita memang udah tahu ya dia ini alergi, gampang aja teman-teman. Saya biasanya udah taruh aja dia di luar, di tempat ruangan yang tidak ber AC gitu. Biasanya nih dia kalau udah dikeluarin dari ruangan yang tidak ber AC, atau kan kayak cat roomnya kan memang saya pakai AC ya, itu sehari atau 2 hari udah sembuh sendiri, pileknya udah berhenti sendiri. Nih kalau lagi kumat tuh parah banget, ini sebenarnya udah dilap tadi, bahkan ini tuh udah dilap tapi langsung meler lagi. Nah, parah emang. Dilap coba. Tuh bersin-bersinnya juga sama. Banyak banget tuh. Mana? Tuh lihat. Aduh, mana sih nih goyang-goyang, pusing dah. Tuh. Parah. Ini ya sayang, endingnya itu itunya, nah ditahan. Ya, sisanya Kamu bangku aja. banyak tempat pakai tuh. Lihat deh. Parah juga kan? Parah. Nah, jadi buat teman-teman, kalau misalkan kucingnya ada yang kena flu udah diobatin tapi nggak sembuh-sembuh, itu bisa jadi juga gara-gara alergi ya. Jadi jangan beranggapan kalau misalkan dokter kalian atau orang yang menyarankan obat untuk kalian itu obatnya nggak mempan, tapi mungkin juga karena alerginya, penyebab alerginya itu tidak dihilangkan gitu. Oke, itu aja. Terima kasih buat teman-teman yang sudah mau untuk menonton video dari channel Inspirasi Pencinta Kucing. Semoga owner dan kucingnya bisa sehat selalu ya. See you. Wassalamualaikum.